الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نحمده سبحانه وتعالى ونشكره الذي أنعم علينا بنعمة كثيرة ظاهرة وباطنة، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. أشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين وهجة على الخلق أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه وتمسك بدعوته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى: ومن جاء بالحسنة فله خير منها وهم في فزع يومئذ، ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما تعمل. السلام عليكم ورحمة الله. Haulirin kakasih Ta'ala, dari naisab kami mga kamaumasan sing kamu kabiaksahan, matudab kami pangad hadarat sing harindiin na sadya inso adapun ganap pangadyan yatud na naun kaniyo ayat ikakawaluan tagsiyam ayat ikasiyama ayat na sabbo patun kakasih Ta'ala di ayat ini kebaikan kita niyo Allah subhanahu wa ta'ala in taon pakarajaan sa rayaw-rayaw ang mahinang si mga bariman masalamat sila kay nga kasusahan iwan day nga kahalubiluhan adlaw kayama. Ano yan mga anak ka po? Kasabab sin pag-iman sa kasabab sin hinang marayaw yagad nila inatulan kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala kahak kaula atas damikianin mga sila nagkupo nagmaksiyat pa Allah subhanahu wa ta'ala in uno-uno na tiwayho ang pagkupuri ang pagmaksiyat sababun di dukulin nar mahinang sabab inikasud nila alaw
Mga anak po, kaingukan tanyo impalman si mahasut mahatinggi Allahu. Man jaa bil hasanati falahu khairum minha. Mga anak po, mabaya kita niyo ibandi, agpakan kita. Pabila diagpakan kita niyo kamatay, kuran na to na punya. Sin na to na sa barang hiririn. Imara na to na amuraing kabayaan siya. Kapuning kabayaan na to, imanjari rahon, bayrahin. Indahon na to, amura. Mga anak po, ay ngukanta niyo, in marasin barim. In marasin barim, adlaw ka na, man jaa bil hasanah, isyusin tau dagpakan singkay, tiyaran niya, pag-iman sa bundar, tarwa, tiyaran niya, in panauhid sa bundar, ikatu, tiyaran niya, in amal pamarayaw, iyakad niya, paman sinallahu ta'ala, kalahu, kairum. Aun kaniya tiyataraman Tuhan, lawi rain sin na hinang niya. Patawurun sin Tuhan, initumbas ka. Bang siya buhi, aun hakabuhi niya, aun ikapara niya, bang siya mapatay, nagdara siya sin anak. Dari nakita ni Muhammad. Dari nakita ni Muhammad sa way na nakapin manusia kaya pitnahan. Tumagawa mga bari manusia. Imang kis de nga pitna, ibang tiyang kis sinallahu ta'ala. Misan sila nakarugtul, ibang misan sila narugtul, kaya dahangin. 5 way sadya, daing kanila. Ada punin timutog, wala. Kaya nga sabab yadto. Isyu dagpakan sing kamatay. Insyayan balikan taniw. Marayaw yung pagtuhan niya. Marayaw yung panghinunggalin niya. Marayaw yung pag-amal niya. Inaamalan ni pahinang sinallahu subhanahu wa ta'ala. Kalahu khairun minha. Aun kaniya tiyatara masintuhan. Lawi indayaw. Kunin lawi indayaw yan. Tulga. Mga anak po. Amo na ini angut kintaw yaryado. Khairun mabaya panalka. Aliyadu billah. Ay nga sabab yan. Biyay ta na sinjunjungan alayhi salatu wassalam. Singkatan kamu yan makasud surga. Hindi na makasud surga, amura hindi mabaya. Ikuno yan mga. Makasud surga kamu kataan. Sabda sinda. Kullukum tadkhuluna al-janna illa man aba. Kataan kamu yan makasud surga. Sakalituan na hindi mabaya. Hindi da makasud surga, amura hindi mabaya. Asubun Rasul sallallahu. Ya Rasulullah, hindi mabaya. Isyu nagtaat patuhan, iwan sin Rasul niya. Jagad niya indakan. Yang kisan niya iliangan, amu yan imabaya sumud.
Isiusin tao. Nagmaksiyat siya patuhan niya. Iwan nagmaksiyat siya panabin niya, parasul niya. Di niya agarunin daakan. Di niya tangkisan liangan. Inagarun niya nafsu niya. Inagarun niya sahwat niya. Inagarun niya pikilan niya. Inagarun niya aming kaibukan niya. Amo yan hindi mabaya. Kakadaba. Kabunal-bunal tuhod. Di mabaya. Anak ka po. Tanda sunat. Kauno kita niyo. Ampay bariman usug, ibang bariman babae. Ubus nila nabiyay tanim bara. Malasa sila habaran nila. Makuyag sila habaran nila. Bagawa lawi kalasahan nila. Lawi kakuyagan nila. In Allahu subhanahu wa ta'ala. Iwan sinaraak niya. Ano yan mga Yusyo hindi agpakansing kamatay. Nagtanong siya. Iyanom na imbinhi marayaw. Dahil hatuhan niya. Binhi marayaw pag-iman. Binhi marayaw panauhin. Binhi marayaw, himinang sindakan, iban lumayo siliangan. Falahu khairun minha. Siya takamahan siya sintuhan. Aung kanya hadarat sintuhan. Dahil dia dunya, iban aula-aula na hadlaw akhirat. Karayaw-rayaw, impuntukan niya sulwa. Impuntukan niya magbak, magkita, inipuntukan tagit. Bukunin makabuha kalingugan niya rin dunya. Makabuha adlaw susungon. Pajail akbar. Adlaw kiamat. Way katakuyan mo. Way katapukan mo. Way kasilungan mo. Imbar iman usog. Iwan bar iman babae. Aung kasilungan nila. May kalasahan sila. Dahil hindi hadun niya, labi aula, hadlaw ka na ka na. Imbukon bariman, kaya lasahan sa sila rin hadun niya, hadlaw susungon, way nalasa kanila. Simahal. Wahum min fajain yawma ijin aminun. Way kanila. In makabuha dahil hindi adun na. Uno pa yan. Wahum aminuna. Sila yan. Masan yan. Masan niyang pangatod, masan niyang jantung, masan niyang daghal, masan niyang katantang. Maita. Dahil hamahasok, mahating. At ito mga anak nari nga sabab yan. Iha ayatin. Magkakunahan kita niyo pag-iman sa bunda. Magkakunahan kita niyo panauhid sa bundal. Magkakunahan kita niyo hinang sa bundal, bukun hinang sa puti. Bang nato nakakadimbihad turagbos. Parman sin Allah Ta'ala, falanuhiyannahu hayatan tayyibah. Parman sin Allah Ta'ala, kami mahakawasa. Yarad nila man ang kabayaan sintuhan nila. Pahayangon na mo sila usugi ba? Pahayangon na mo sila rihadon niya. Mabarakating pangatod nila, mabarakating pangdungog nila, mabarakating suara nila, mabarakat inhibaw sin pitong gauta.
Naita, di sila himinang bang buko na atulan ka. Anak ka. Aglango kay lang inwala da nalamukay. Amurain bari manusug ibang bari man babai. Sabab, yatud sa kabayaan. Sabab ini nila, ya atud sintuhanin atay nila, ya atud sintuhanin bukod bari man, pangan nila, una-una nila, so kita niyo manay, doon nga di na to marain siya kawasin. Ayaw kita niyo doon hinuhala ina pusun. Aula-aula mo pusun hinawawaran pagmumus kabayaan. Dia dinindag pusun. Ay mo kay kuriing kabayaan sintuhan mo. Akwasin na sabot ito. Al-adabu. Ay kita ni. Maadat kita niyo hapagtaat, maadat kita niyo hapagibadat, maadat kita niyo haraakan. Hindi niya may pag-adat. Yan tulong. Kaya sa sinjungan kaso kanyo pa kanyo. Hindu. Hindu. Yan to. Sama kaya nga mga pagdaakan kako sa kasinda. Yung pangadatan mo nila yan. Hindu sinusok ka na din. Hindu sinusok niya. Ang yato darat. Kaya pa ang ihala. Ang tato. Yung darajat niya. Nakunahan si parang okay.
yan apabila niya agarunin kadto bukbit awal in para talaga napakayon niya pakayunin kaya niya kaya saan niya agarunin alam mo karim kabalim kabalim puno dan hindi kasababihan mga anak ay doon nakali kung di ang mga ay harwapat ang natukuta ang kami sambut ko alat kung sa katasin na to kami ang sinatay nga sababya tutugos ni kawa kita niyo diba karu ako ta
tuntun kita upatao karya pagtuntun sa pagtuntun ibaon sino itola adto aulawan do kabaong dumbe sa sin mga yutwa mga yutawat ano parang nagsaat patuhat na alaw na siya kinlaw malayo kinang tawrin siya muna po alaw apabila kau kau na impact sa panjarihan kay Nusang na nag-ibada tayo nag-ibada tayo nag-ibada tayo pala
Batu-batu apa pimpinan ini sangat sangat nilara sangat yang ini perkumpulan satu yang khairul tahun karya karena utaknya karya uraya hina inna kahinang dabar manusia lagi inna karya uraya abu inna kiamat kita bisa begini pamantab ulaika yubat isyusin naktau jahatnya ng kabayaan nundungnya ng kabayaan dialognya ng kabayaan kita indahun asin tuanin mangi kemar cukup marayaw ito
Ikarua karayaw-rayaw. La mukhalafata fihi rahmah. Wala niya siulahin ka. Ang siya anong lingkod, tauri siya rumara. Naglingkod ka. Ang siya anong hinangayaw, hinangon niya. Kaya pagkasumo niya, may pay ng ka. Sama nung kung pay ng mukha ko doon. Kaya siya simulang patuhan. Tinda akan iakad niya, inliangan siyang tikan niya. Inang sarayaw-rayaw. Tamal. Ini katu sarayaw-rayaw hinang amalan sinta. Ni siyaring hatunya kamatay sarayaw. Alladhi takhruju minad dunya mu'minat. Anay kod siyaring hatunya kalasahan siya sinta. Iwan labin lasasin. Murah-murahan mga aula-aula magdaratong-datong katutan niya. Ulan sa parayaw na to inatkal na to parayaw na to at na to makaanlukon na to ng marayaw nagiba ba't niya para pasarama